Cong-Mengh Waac 245 ninh nyei zaang yiem naaiv. 26 zaang da'yietv yiemc. Ceng mienh hngongx mienh se maiv puix, hnangv nqaai gorng duih sorng fai siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc duih mbiungc. Da'nyeic yiemc. Zioux mienh yaac maiv maaih gorn-baengx yaac zioux maiv zuqc hnangv norqc meix fai norqc mba'hinx ndaix mingh ndaix daaih yaac maiv nzopc nor. Da'faam yiemc. Biaav-bin longc mborqv maaz hinc hanc koux fapv lorh nyei nzuih baengx. Biaav longc mborqv mienh hngongx mienh nyei diqc daanz. Da'feix yiemc. Maiv dungx dau mienh hngongx mienh ziux ninh hngongx nyei waac nziex meih ganh ziouc caux ninh fih hnangv. Da'hmz yiemc. Oix zuqc dau mienh hngongx mienh ziux ninh hngongx nyei waac nziex ei ninh nyei m'zing mangc ninh, funx ninh ganh maaih cong-mengh. Da'luoqc yiemc. Haaix dauh bangc mienh hngongx mienh fungx fienx, se hnangv hngaqv ganh nyei zaux ndutv ziouc hoic ganh. Cong-mengh waac yiem mienh hngongx mienh nyei nzuih se maiv lamh longc, hnangv zaux mbai mienh nyei zaux maiv lamh longc. Ceng mienh hngongx mienh se hnangv zorqv la'bieiv hietv jienv ndopv-hlaang. Cong-mengh waac yiem mienh hngongx mienh nyei nzuih hnangv njimv yiem diuh nquin mienh nyei buoz. Haaix dauh cingv jiex jauv nyei mienh hngongx mienh fai diuv nquin mienh, se hnangv buonv juang-zinx nyei mienh la'guaih buonv bun zuangx mienh zuqc mun. Naaiv se waac-beiv oc. Waac-beiv mienh hngongx mienh la'guaih gorngv cuotv nyei waac, gorngv daaih mv tengx mienh waac, gorngv daaih mun mienh nyei hnyouv nyei waac se hnangv ih zanc naaiv. Ninh mienh hngongx mienh la'guaih buonv juang-zinx cuotv se buonv zuqc, la'guaih buonv bun zuangx mienh zuqc mun. Naaiv se waac-meiv. 11 yiemc. Mienh hngongx mienh zoux hngongx nyei sic, zoux liuz aengx zoux, se hnangv juv nzuonx mingh nyanc ninh lov nyei ga'naaiv. Mienh hngongx mienh gorngv liuz wuov deix waac aengx gorngv, gorngv liuz aengx gorngv, zoux liuz aengx zoux oc, mv benx nyei sic zoux liuz aengx zoux, se hnangv ih zanc gorngv beiv hnangv juv nzuonx mingh ninh lov cuotv nyanc nyei, lov nyei ga'naaiv oc. 12 yiemc. Meih buatc mienh funx ninh ganh maaih cong-mengh fai? Mienh hngongx mienh zungv maaih lamh hnamv gauh camv ninh. 13 yiemc. Mienh lueic mienh gorngv, Maaih sienh yiem wuov jauv, maaih dauh sienh yiem wuov jaai-horngc. 14 yiemc. Gaengh napv hnangv haaix nor, bun gaengh koi mingh koi daaih. Gaengh naapc oc. Norm naaiv naapc oc. Mbienv nzomz bung oc. Mienh lueic mienh bueix jienv coux hnangv wuov nor, mbienv mingh mbienv daaih. Zien nyei orqc, mienh lueic mienh mbuo mv oix zoux gong, deix bueix jienv coux zaux laaic, deix mbienv mingh mbienv daaih, nduov mbuo gorngv ninh njormh wuov. Mbuo laaic deix ninh njormh, ninh lueic mv jiez sin. Zoux gong kuh bueix jienv coux mbienv mingh mbienv daaih naaiv. Deix naaiv se gorngv zuqc mienh lueic mienh mi'aqv orqc. 15 yiemc. Mienh lueic mienh nyei buoz dapv bieqc nzomz, ndapv bieqc nzomz. Bouh faaux ganh nyei nzuih ninh nzormc oc. Norm naaiv nzormc, dapv bieqc nzormc mv baac ninh lueic mv bouh wuov. Ninh zungv nqemh kouv haic. Nqa'haav mienh lueic mienh aeqv, zorqv buoz dapv bieqc nzormc mv baac ninh liemh lueic mv bouh faaux. Bouh faaux ninh nqemh kouv haic. Se dongh naaiv oc, mienh lueic mienh zoux ziex nyungc nyei za'eix oc. 16 yiemc. Mienh lueic mienh ziux ganh nyei m'zing mangc ninh maaih cong-mengh. Maaih haaix nyungc cong-mengh? Mienh lueic mienh aac, maaih nqorngv-baeqc nyei cong-mengh, kungx oix yietc nzunc nduov jiex yietc nzunc, nduov mienh hnangv. Gauh camv sie dauh, ziex dauh, siec dauh dau duqv horpc nyei mienh. 17 yiemc. Mienh nzaeng jaax nyei sic maiv guen zuqc mbuo, mbuo yaac mingh la'nyauv. Se hnangv juv jiex jauv mienh la'guaih baeng juv nyei m'normh. 18 yiemc caux 19 naaiv se i yiemc nitv jienv juangc jienv naaiv dongh ih zanc yiemc oc. Haaix dauh nduov ninh nyei juangc laangz mienh yaac gorngv, Yie gorngv a'nziaauc hnangv lorqc. Ninh se hnangv butv ndin mienh zoi douh baav caux forng-cang caux bun mienh zuqc daic nyei ga'naaiv oc. Naaiv ninh gorngv waac-meiv oc, maaih mienh gengh hnangv nor nyei oc. Maaih deix ninh mbuo oix cuotv sic daaih gorngv ninh mbuo butv ndin fai hopv diuv butv ndin fai se dongh ih zanc naaiv. Ninh mbuo deix eix oix zoux waaic sic daaih bun ganh dauh mv baac ninh mbuo za'eix zoux duqv nquin daaih qaqv hemx mienh fai qaqv zoux sic hoic mienh fai oc. Dongh ih zanc deix waac naaiv i yiemc juangc jienv dongh yiemc naaiv. 20, maiv maaih zaangh douz ziouc daic. Maiv maaih zaangh douz ziouc daic mi'aqv. Haaix ndau maiv maaih mienh gorngv waac sapv waac-huv, nzaeng jaax nyei jauv ziouc dingh mi'aqv oc. Se gorngv mv maaih dongh deix gorngv waac-huv waac-sapv nyei mienh nor, dingh njien-youh aqv oc. Biauv yaac fih hnangv, laangz yaac fih hnangv oc. 21, nzaeng jaax nyei mienh nzaeng jaax bun sic cuotv hnangv douz taanx jaa jienv douz caux zaangh dapv jienv ziec jienv douz nyei douz-nzauh. 22. Gorngv waac capv daanh mienh nyei waac se hnangv duqv nyanc aax kuv nyei ga'naaiv naqv njiec taux ga'sie. 23. Nzuih gaam hnyouv ciouv se hnangv nie-mor nzaatv jienv liuc nor. Naaiv se waac-beiv oc, faaux naaiv mi'aqv oc. 24 yiemc. Mienh nzorng mienh yaac longc nzuih ganh nyungc gorngv. Yiem hnyouv ninh kungx nduov mienh hnangv. 25. Ninh gorngv kuh muangx nyei waac. Meih maiv dungx sienx ninh, weic zuqc yiem ninh nyei hnyouv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic. 26. Maiv gunv ninh longc guv guaix nyei za'eix buang jienv ninh nzaeng nyei jauv, ninh nyei orqv sic oix yiem mienh camv gapv zunv nyei dorngx cuotv daaih. Naaiv se beiv hnangv, 26, beiv hnangv taux mbuo, mienh hemx mbuo, gorngv mbuo mv baac dongh deix waac mbuo hemx liuz mbuo gorngv liuz mbuo, mbuo zungv mv duqv gorngv, mv baac ninh dorh deix waac daaih bun mbuo gorngv cuotv wuov. Naaiv se naaiv ninh nyei waac-beiv oc. 27. Haaix dauh waengc wetv kuotv ganh ziouc ndortv bieqc kuotv gu'nyuoz. Haaix dauh fongv la'bieiv, la'bieiv aengx oix daaux nqaang ndapv ninh. 28. Mienh nyei nzuih gorngv baeqc hoic mienh, hoic ninh nzorng nyei mienh. Longc nzuih la'guaih ceng mienh yaac baaic waaic mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.